Hi, is mis Anna agus is bralam casa nua ola me goni agus is mahlam draíocht agus tríadóirí. I bhfuil leat a film cén cuaille bhead ar tríadóir. In Dhúbailt mar film cén cuaille Airgead a Dhúbailt le draíocht nach mé sé sin úsáideach. Seo an méid atá ag tastal ucht. Séimhún, scissor, plata papéir, tape gramachach, clúdach clitrach, feic seo, tá trí bun ar an blata seo. 1, 2, 3. Ach nuair a dhéanam é seo, Abracadabra! Tá 1, 2, 3, 4, 5, 6 bun agam, a níos taspánaí mé dit cén chuaille na a dhéanamh. Ar dús tug an clúdach clitrach, gur an píosa papar a hiú na né, bí cínse duine fásta á le cairí leat. Anis tug an tape gramachach agus graming an clúdach clitrach do bhun an flata papar. Den cínse go bhfuil an clúdach clitrach ar fáil gramathe de bhun an flata. Anis is féidir le trí bhun a chur seach sa clúdach clitrach. Bí cínse go bhfuil siad a bhullach, agus go gcuiníonn tú an plata cothrom. 1, 2, 3. Anis tá tú ar chun an clasathe spant do dhaoine eile. Cóir na buin is ord is cóir de lucht feicne. An sin slánaí is stracha de lámh mar seo iad. Anis tuisrí na buin tá sa clúdach clitrach amach chomá. Aber Abracadabra agus cóir amach iad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anis tá de cuid Airgead Dhúbailte agat leis an clas éisce seo. Fa réir, níl sé comhéasca sin Airgead Dhúbailt a gcónaí, sin é imsa go dtí an céadú eile, cuineagar de clasaíocht.